Mukhyamantri. Iyot, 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 iyot. Iyot agede. Ecche hujir madanot, orthat Biloni Hulabo, ami huli jette jelloi, ikko naj nei age. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hriditesi Bhante Upagupto. Sotto bandani dilo pore. Hriditesi Bhante Upagupto. Sotto bandani dilo pore. Horpo bojor sajan dore Manipuri, nakul poi gori, para doja tin doja ada jei. To pore oi dugotu oi jene mukto, botare dugotu oi Patro tero. Nihan MD babu, MLA sahab, ar Firozi, Cultural Hall cum Museum Phuloni Sobha, ecche amar jatiyo ekkan jatiyo proman. Ei proman puri diye ecche nije tar mulloban. Respected councillors of Chakma, another big day because we have just witnessed CADC Cultural Hall cum Museum done by our beloved MLA hok, koina line long, chen takte, no pang lo takte. Zai chubai chubai ka buk chuba. Yani long taka yan long. Khoi muna ko che. Mui vote of thanks or Firoz ijebe tareyo patturu turu cultural artist, aro loge technician, music directors, jar darai sejedi bari lamba dugurore no janibong, amar pilot tun hakke hakke amare je iyot bastobe ene eta degan di, senotte mui tar je architecture ar tar team moreyo otaliyo dhonyobad. Third, third, line two.